Isifundo sibhaliwe, Genesis chapter 45, siqalele kwiverse 3 siye kwiverse 11, sitsibe siye ku-15. Wathi uYosefu kubazalwane bakhe, "NdinguYosefu, usaphilile na ubaba?" Ababanakho ukumphendula abazalwane bakhe, kuba baba bakhwankqiswa phambi kwakhe. Wathi uYosefu kubazalwane bakhe, "Khanisondele kum apha." Basondela. Wathi, "NdinguYosefu umzalwana wenu, enathengisayo ngaye eYiputa. Ngoko musani ukuba buhlungu, ningaziqumbeli ukuba nathengisa ngam apha, kuba uThixo wandithuma phambi kwenu ukuze ndisindise abantu. Kuba ngoku iminyaka mibini indlala ikho phakathi kwelizwe, isemihlanu minyaka ezayo ekungayi kubakho kulima nakuvuna ngayo. UThixo undithume phambi kwenu ukuba ndinimisele amasalela ezweni, ukuba ndisindise ubomi benu, ibe kukusindisa okukhulu. Ngoko ke asinini abandithume apha, nguThixo. Wandenza uyise kuFaro, nenkosi phezu kwayo yonke indlu yakhe, nomlawuli ezweni lonke laseYiputa. Khawulezani, ninyuke niye kubawo, nithi kuye, utsho unyana wakho uYosefu ukuthi, uThixo undenze inkosi kuyo yonke iYiputa. Yihla uze kum, musa ukulibala. Wohlala ezweni laseGoshen, ube kufuphi nam wena, noonyana bakho, noonyana boonyana bakho, nempahla yakho emfutshane, neenkomo zakho, nezinto zonke onazo, ndikondle khona. Kuba isaya kuba mihlanu iminyaka yendlala, hleze uhlwempuzeke wena nendlu yakho, nento yonke onayo." Wabanga bonke abazalwane bakhe, walila phezu kwabo. Emveni koko abazalwane bakhe bathetha naye. Liveni ilizwi leNkosi. Isifundo sesibini, isifundo sikwincwadi yokuqala yompostile uPawulos kwabaseKorinte, isahluko se-15, ukuqalela kwisahlukwana sama-35 ukuya kwama-38, sitsibe siya kwama-42 ukuya kwesama-50. 1 Corinthians chapter 15 verses 35 to 38, then 42 to 50. Phantsi kwesihloko esithi umzimba wovuko. Mhlawumbi omnye uyakubuza athi, bavuka kanjani na abafileyo? Bevuka benomzimba onjani na? Siyathandile, akwazi ukuba imbewu oyityalileyo ayintshuli ingakhange ife kuqala. Le nto uyityalayo ayisiso isithombe, kodwa yimbewu nje, nokuba yeyengqolowa okanye olunye uhlobo. Imbewu nganye uThixo uyinika isimo esiyifaneleyo ngokuthanda kwakhe. Verse 42. Kukwanjalo ke nakuvuko lwabafileyo. Njengokuba umzimba ungcwatywa unako ukonakala, uvuka ungasenakonakala. Ungcwatywa uthobekile, uvuka unobuqaqawuli. Ungcwatywa ubuthathaka, uvuka unamandla. Kungcwatywa umzimba ongowemvelo, kuvuka umzimba ongowomoya. Njengokuba ukho nje umzimba ongowemvelo, kucacile ukuba ukho nomzimba ongowomoya. Kuba izibhalo zithi umntu wokuqala, uAdam, waba ngumntu odla ubomi. Yena ke wokugqibela uAdam waba ngumoya odlisa ubomi. Akuqali okomoya, kodwa kuqala okwemvelo, kuze kulandele ke okomoya. Owokuqala umntu wenziwa ngothuli lomhlaba, ungowomhlaba. Yena owesibini umntu waphuma ezulwini. Abasemhlabeni abantu bafana naloo mntu wenziwa ngomhlaba. Kanti ke abasezulwini abantu bafana naloo mntu wavela ezulwini. Njengokuba sifuze loo mntu wenziwa ngomhlaba, ngokunjalo siya kumfuza naloo mntu weza ephuma ezulwini. Xa nditshoyo ke, mawethu, ndithi into eyenziwe ngenyama negazi ayinakubudla ilifa ubuncwane bokulawulwa nguThixo, kwaneyonakalayo ayinakungonakali. Liveni ilizwi leNkosi. Okokuqala mandibulele kuThixo othe wasithwala waza wasibeka kule ndawo. Ngokuthwala kwakho uThixo kususe kwiindawo zonke. Iinjongo zokuba ndime kule ndawo, ndithunywa ngumfundisi ophetheyo uMfundisi Martin ngale cawa yesixhenxe kwiEpifani. Sisekule nkonzo ye-Epifani, ukuzibonakalisa kukaThixo ebantwini. Sibulela ke ngokuba umfundisi esinike ithuba lokuba mna ndamkele bonke abantu abakule nkonzo yaseSt John and St Charles. Ndifuna ukwenze nje xa ndiqala. Mandimbulele xa umfundisi, ndimbulise umfundisi Martin, abefundisi bonke abasesibingelelweni nabahleli phantsi mhlawumbi ndingabaqwalasela. Iiladies zezikhoyo nee-servers. Ndibulise kakhona phaa emagoseni phaa ngasemva. Onkosikazi befundisi bengekho mhlawumbi. Mandithi ke mhlawumbi, mandithi izipawusi zabefundisi ndiyibeke ngolo ukuze zicace ngolo hlobo. Amadodana, ngakumbi usihlalo, amadodana. Amen. I-Mothers Union, umqolo wekerike, ngakumbi usihlalo we-Mothers Union. Amen. Ii-guild zethu, i-AWF, usihlalo we-AWF. Saint Agnes, usihlalo we-Agnes. Amen. Mandiye kakhona ndithi Saint Magdalene, ndenzela uba wonke umntu alapha azakwazi ujoyina kungekho nto ndibizayo. USaint Magdalene, nosihlalo we-Methodist, uSaint Magdalene. Ulutsha, nosihlalo wolutsha. Amen. Abakhi. Amen. Ii-generals ezikhoyo, abathi ngeli xesha zii-veterans. Naye wonke umntu okhoyo kule nkonzo, ingakumbi iindwendwe zethu. Sifuna kwiindwendwe zethu ukuba zinayo indlela zikwazi uzazisa phaa emagoseni, ukuze ngexesha elifanelekileyo amagosa abazise apha kumfundisi nakwinkonzo ngokubanzi. Lilonke ndifuna ukuthi kuni namkelekile kule nkonzo ngegama leNkosi yethu enguYesu Kristu. Amen. Hayi, yikhona yayilibelanga. Yikhona endilibele, ebendifuna uyenza ndigqibile ngamabomi. We will sing to the glory of the saints. Nantsi ibhale phaa kule ndawo. The last verse, bawo bam. Phulaphulani iindaba ezilungileyo zivakaliswa kwivangeli kaLuka ongcwele, isahluko sesithandathu siqalela kwisahlukwana sama-27. Kodwa ke mna ndithi kuni, zithandeni iintshaba zenu, yenzani okulungileyo kwabo banithiyayo. Basikeleleni abo baniqalekisayo, nibathandazele abo banicekayo. Lowo ukubetha esidleleni, mnikele nesinye. Nothabatha ingubo yakho yokwaleka, ungalineyanga phantsi. Bonke abacela kuwe baphe, kodwa Wathabatha izinto zakho ungabuye uzibize. Enithanda ukuba abantu benze ngako kuni, yenzani nani kwangokunjalo kubo. Ukuba nithanda abo banithandayo, ninambulelo mnina, ngokuba naboni bayabathanda abo babathandayo. Xa nithi nenze okulungileyo kwabanenzela okulungileyo, ninambulelo mnina, ngokuba naboni benza kwaloo nto. Xa nithi niboleke abo nithembe ukubuya nizuze kubo, ninambulelo mnina, kuba naboni bayababoleka aboni ukuze babuye bazuze kwangangoko. Ke nina zithandeni iintshaba zenu, nenze okulungileyo, niboleke ningathembe lutho. Woba mkhulu ke umvuzo wenu, nize nibe ngoonyana bosenyangweni, ngokuba yena enobubele kwabangabuleliyo nabangendawo. Ngoko ke yibani nenceba njengokuba naye uyihlo enenceba. Musani kugweba, naye ningasayi kugwetywa. Musani ukusingela phantsi, naye ningasayi kusingelwa phantsi. Khululani, naniya kukhululwa. Yiphani, naniya kuphiwa nani umlinganiselo omhle ohloliweyo, ohlunguzelweyo, ophalalayo, nowuphiwa esondweni lengubo yenu, kuba umlinganiselo enilinganisela ngawo niyakulinganiselwa kwangawo nani. Yivangeli kaKrestu le. lweNkosi malube nani. Uba izinto bezisemandleni am ngendisithi namhlanje kuthiwa phaya eSabatha Choice umntu abize iculo lakhe, kuculwe lona, emveni koko sithandaze sigoduke. Kangoba ndiqinisekile uba akakho umntu oyophinda angeze enkonzweni kungekho sizathu emva kwale nkonzo yanamhlanje. Ndizama ukuthi ke thank you very much choir, niqhelile ukucula kodwa namhlanje nineendawo ezithe chatha. Ikhaya lectionary yakho, ujonge i-prayer book yakho, ujonge nale incwadi ngoba inento eninzi eyifundisayo nento eninzi eyithethayo. Izawuthi iqheleke wena bazalwane le mcimbi. UMother Cecil lona ke wayezalelwe eNgilani, waze wathi eminyakeni engama-21 wasabela ubizo lukaThixo, waza wazokuzinikela kubhishophu waseGrahamstown ukuze konke nako kusetyenziswe libandla. Ekujongeni kukabhishophu kuba kuyajongwa uba siyintoni isakhono sakho, wajonga ubhishophu waqonda uba makafounde i-Community of Resurrection of Our Lord apha eGrahamstown. Ebomini bakhe ke obufutshane uMother Cecil wabonisa intobeko enkulu, wazithoba, wabathanda abazalwane, wanikezela ngobomi bakhe nasebomini bokulandela uYesu uThixo waseNazaretha. Zininzi ke izinto esinokuzibalula ngoba kuthiwa she even met poverty. She was opposed ngabantu, waza wasweleka at the age of 44 emveni kokugula kakhulu, waze wangcwatyelwa ke kwindawo apho onongendi ngokukhethekileyo bangcwatyelwa khona. Sifumana le mbali namhlanje. Bayandazi abantu uba ndingumntu othethela phezulu, kodwa namhlanje ndivumele ndithethe nani ngale ndlela ndithetha ngayo, ngoba ndirhalela uba sifundisane ngezinto ezimbini kule cawa yesixhenxe emva kwe-Epiphany neyicawa yesixhenxe yonyaka. Silungiselelwe indlela yokuya kwinkonzo yenzila apho uYesu wayehendwa nguSathana for 40 days entlango. Nathi ke sisalungisa indlela yokucangcatha sijonge kwiLent. Zininzi uThixo izinto afuna ukuzincothula kuthi. Sijonga iPsalm yanamhlanje, it has summed up everything umKrestu ekufuneka eyiyo. Iyakuxelela into yoba as a Christian zintoni izinto ekufuneka uziyekile, zintoni izinto ekufuneka zibe ngathi azenzeki ngoku zisenzeka, kodwa uthi turn a blind eye holistically. Uba sijonga isifundo sokuqala, uYosefu zibonakalisa kubantakwabo ababemthengisile. Remember ke abantakwabo Yosefu babecinga uba lonke lixesha lale minyaka kungavakali Yosefu, mhlawumbi they even thought bemthengise kuma-Ishmayeli sele ebhubhile already. Kanti ngalo lonke lixesha thina xa sifunda iBhayibhile sive kabuhlungu xa sifika kule ndawo yoba wathengiswa uYosefu ngabakhuluwa bakhe, kwindlela utatakhe awayekhala ngayo bitterly. You would think into yoba phakathi kwabo ukhona uyawuba nenimba athi hayi, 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 hayi tata akafanga uYosefu, into nayo simthengisile. Kodwa abantu baqina entweni ethi ufile. Ndifuna ke namhlanje xa sijonga esi sifundo sesibini esingazukungena kuso, kuba sithe xa sifundwa abantu kwacaca into yoba ba-observant kakhulu, wayiva nendlu uba iyahlokoma, that means sisivile. Kuba sithetha ngamalungu la omzimba, kuthelekiswa umzimba ofileyo nomzimba othi xa uvusiwe idithi ufa umzimba unokonakala, uvuke ungenakonakala. So as basicangcatha maKrestu sijonge kwilenti, kufunwa icharacter efana nale ngqolowa kuzekeliswe ngayo kwesi sifundo sesibini ekuthiwa ukhozo lwengqolowa uba aluthanga luwe emhlabeni lufe, akulunako ukuphila. Then that means nathi singabantu we need to die ku-self so that kuvuke icharacter entsha kaYesu. Apho siyakhona ke siya phaya kule vangeli ngokuvakaliswa kuLuka ongcwele. Ndicela ke Tata uMyathaza undifundele uverse 38 ngale yakho iBhayibhile ukuze siyivilele ibifundwa ngumfundisi uJames, kodwa ndiyathanda sifunde phaa kuNdikhoyo Luke chapter 6 verse 38. Yiphani, nani ke niyakuphiwa nguThixo. Ewe, nophiwa isabelo esihle, esipheleleyo, esigalelwa engubeni yenu. Indlela enabela abanye ngayo, nani niyakwabelwa kwangayo nguThixo. Nkosi kakhulu Tata uMyathaza. Siyayiva apha kuNdikhoyo ukuba ithini. Uyabona ke sizawuthetha ngezinto ezimbini qha, ukupha nokuphiwa. Sithogqiba siyokuyidibanisa nengubo. Apha kuthethwa ngengubo ethi esi sabelo umntu asiphiwayo nguThixo esigalelwa engubeni yenu, not engubeni yecawa, not engubeni yasekhaya, kodwa engubeni yenu, meaning each and every individual olapha or willing to give to God. Ndiyayithanda ke because akuthiwanga yipha ntoni, akuthiwanga yiphi imali, akuthiwanga. Ngayiphi impahla, kodwa kuthiwe yiphani ke nani niyakuphiwa nguThixo. Ndithe xa ndiyijonga le vangeli ndaqonda into yoba when we look at ingubo, zininzi types of a garment, kuba ikhona ingubo literally ezi silala ngazo emakhaya, ikhona ingubo le uyinxibileyo, kuba esiXhoseni xa sisebenzisa isiXhosa esiright, ezi mpahla sizinxibileyo kuthiwa ziingubo. Namhlanje siza nalento kuthiwa yi-prosperity gospel. Sizobaxelela abantu into yoba uba uyanikeza, it will be given back to you. That's prosperity gospel. And ayichazi uba unikeza namhlanje, imbuyekezo yayo izawuba kwanamhlanje. Ifana nolukhozo lwengqolowa kuthiwa lutyale emhlabeni lufe, because awulityali namhlanje ube ngomso xa uvuka uvuke sele luphumile emhlabeni. Lunexesha lako okulithathayo lihleli emhlabeni ukuze xa umane ulivizitha ulinkcenkceshela lide lintshule ke ngoku. Ndithe ke xa bendithetha apha ndathi zimbini iindidi zeengubo. Uyabona ke uba ndiyaphazama nindazi uba andingowangoku, noko ndingowangoku. Ikhona ingubo ekuthiwa yirug, le isetyenziswa ngamakrwala xa esiya esuthwini okanye xa ebuya esuthwini. Kube khona ityali, le isetyenziswa ngoomakoti. Amen. Amen. Ndiyajonga uba ke khona umakoti apha endlini ayakhala. Kube khona ingcawa, le isetyenziswa kwaXhosa kuhlobo oluthile lomsebenzi wekhaya owenziwayo. Kodwa ndifuna kafutshane, ndiyambona umntu ongumSuthu apha endimnothisayo nguTshisa. Asixelele uTshisa into yoba why abeSuthu bona bengehlukani nengubo. Kuba kukhona apho siya khona, whether umeleze wehlukane nengubo yakho okanye you should hold on kule ngubo unayo, ikhona into engakuphumelelisa. Ngicela ke kafutshane dadewethu uphakame usichazele, unless awuyazi okanye awungumSuthu. Kodwa apha ecaweni ndiqhela ukubona uba xa kunxitywe ikhwaya ezaa ngubo wena uyayifaka. Ndicela ukucacisa ngolu hlobo ndazi ngalo noba lufutshane na. Le ngubo isicacisa le nto siyiyo, uvele ucace nokundawoni na uba ungumSuthu. Ndazi loo nto ngayo. Naxa sinemisebenzi sisebenzisa. Okay, thank you very much. Simvile bazalwane uthi laa ngubo iyile nto uyiyo. Noba ngoba ke apha asinayo ikhempu mositshisa yabeSuthu bapha kooMatatiyela ukubheka kwelaa cala lakuni and all that. Kodwa nobungaba lapha eQonce ungumSuthu, xa sidibana nawe etawuni uyifakile laa ngubo, asifuniseli uba loluphi ke ngoku uhlobo olu. Siyayazi uba lo mntu ngumSuthu. Xa ujonga kubantu besi-Arab, ndiye kubo ngabom kuba bona xa ujonga le ndlela ndinxibe ngayo uba bendingayinxibanga ichasuble, kuvele i-albu le ingaphantsi phakama asithandile. Ama-Arabhu asebenzisa ubuyajonga kakhulu indlela abanxiba ngayo, u-day to day wabo yingubo enjengale albu. Hlala phantsi sisi. Indinikeze into ethi ke ingubo nengubo inehlobo ekufuneka xa uyinxibile uyihombele ngayo. Besithe mos apha sishumayeli namhlanje siyafundisana. Kuba xa ujonga ilokhwe yomtshato yomtshato. As much as baye ngaba excited umtshakazi xa eyinxibile, uba laa lokhwe uyihayarishile, uthi tread carefully xa enyathela kule red carpet napha phandle, kuba xa ibuyela kumnikazi wayo uzawukhe ayibhence uba le ngubo injani, and ke ngoku akazukuyifumana irefund yakhe kuba kukhona into eyonakeleyo kulaa ngubo. So ikhona uhlobo ekufuneka izinto siziphathe ngalo ukuze zigcinakale, zithembakele, nawe ungabethakali ekupheleni kosuku, abone lo mntu ukunikele ngubo intoba unesiphatho. Uyabona ke, andikhathali noba kungoku ehlotyeni akulaleki ebusuku kuba kushushu, kodwa idingabikho altogether into yokombatha. Akukhathali nokuyibeka phaa ezantsi ezinyaweni, kuba xa ujonga phaa ngoo-3, 4 ekuseni uyayidinga into onokuyinyusa yokombatha. Ixabiso ke lengubo likangako kuba emizini emininzi ubuyaya uzawufika phaa phezu kwa-wardrobe, zikhona ezibekwe phaa ezisezintweni zazo ezingafane zisetyenziswe nje noba kanjani, kodwa kulindwa amaxesha athile ba uyazi koomama le nto ndiyithethayo ukuze bazisebenzise ezo ngubo. Kwivangeli ezidlulileyo, kwezi veki zidlulileyo, bekukhe kwathethwa ngabantu ekwathi xa efika uYesu kwisixeko esithile, bahamba abantu bayokulandwa begula beyimilwelwe, beziswa kuYesu. Kuthiwa ithi iBhayibhile kule vangeli ebesiyifunda kwezi veki zidlulileyo, abantu abazange bacele into eninzi kuYesu, kodwa bacelela aba bagulayo ukuchukumisa nje umqukumbelo wengubo kaYesu ukuze baphile. And the very same garment kaYesu yile yachukunyiswa yintombi eyayinethongo legazi, eyagqibayo entliziyweni yayo into yoba, you know what, kwesi sihlwele sonke sabantu, uba ndichukumisa nje umqukumbelo wengubo kaYesu, I believe I will be healed. Namhlanje sizointroduce olo hlobo lwengubo in our lives, lokuba awudingi kuthetha kuninzi, kuba ukujonga, uyabona uba besinoyitsho line by line le vangeli ilapha kuLuka, iyoyikisa. Indenze nam ndaqomba, hayi bawo, andikakafikeleli apha ku-A, andikakafikeleli ku-B, kuba ndisenawo amakratshi, ndisenako ukungaxoleli, ndisenazo zonke ezi zinto zibaliweyo. So zifuna ke ngoku uba umntu nomntu azifunele ingubo kaYesu, ukuze ukuqala phaya ku-27 ukuhla uzowuthi mpha ku-36 ube kanti kwiposition erayithi yolungelelwaniso lwezinto uThixo azifunayo ebomini bakho. Uyabona ke xa sijonga apha enkonzweni, ukujonga kuthi phaa evestry, ungayinxiba ikhasoka, uzule, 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 wenze yonke into, but once you wear an ER, bekufanele uba uyazola. Thetha ngale nto ndiyinxibayo, ikwenza ke ngoku ungabi nakuthetha kuninzi, ikwenza ke ngoku nempithizelo yakho ibe limited, kuba i-albu ayinxitywa kwinkonzo yakusasa, page 42. I-albu ayinxitywa kwinkonzo yangokuhlwa, page 54. Kodwa i-albu inxitywa page 104 xa kuzawunyuswa idini lombongo nombulelo. Therefore ayidingi ukungcola phambi koba uphatheke ngayo. And we go to our different guilds. We go to our different guilds. Mhlawumbi kucinjwa kunxitywa i-uniform yi-Mothers Union. Union, uBernard Mizeki, yi-youth, uSaint Agnes, Mary Magdalene, AWF, kuba mhlawumbi zintle zikhalazi zasetshetshi zingupurple. Kodwa ezuba ebetshilo umzalwane utshisa apha, xa uhamba etawuni unxibe ipurple yakho ezumama womanyano, utata womanyano and neyiphina iguild elapha, jonga uba uyabonwa usenza into erongo pha etawuni, bayakwazi uku-identify ubungowaphi. Awu-identifywa ngesurname yakho, but you are being identified ngale ngubo uyinxibileyo. So iyingxaki kakhulu nyhani le nto iyingubo, ifuna intoba uyiphathe ngononophelo olululo, wazi intoba le nto uzifake kuyo idibanisa this certain ngubo inohlobo oluthile lokuphila. Futhi ndizawucela kusihlalo andiphe incwadi kaBernard Mizeki kuba ndiyayazi yeMothers Union, ndiyayazi ye-youth imigaqo yayo. Uba besikwi-retreat yoomama bendizawuthi ingubo yenu means u-A B C D, therefore u-A B C D awumenzi, u-A B C D uyamenza. Nezi zinto zilapha, iBhayibhile iyasixelela intoba noba aba bazalwane kwisifundo sokuqala bangabantu bakulo Yosefu bebengavani as brothers, kodwa baye bavana ngelaa xesha kuba iplot ingoYosefu, funeka simchithile lo akadingeki phakathi kwethu. Kulo nyaka ka-2022 sihleli ixesha elide singenayo ivestry apha ecaweni, and kuyabonakala uba sizawuba nayo kulo nyaka. And when we are talking about ezi zifundo ziyakhona kuba what are you doing in this process ukuya kwi-15 kaMatshi le kufuneka kwenziwe ngayo mhlawumbi ivestry according to iincwadi zediocese neze-ACSA ngokwazo. Are you prayerful? Okanye uyakhankasa wena ebusuku silele nje? Hayi bazalwane, akutsho mna kodwa kutsho izifundo zanamhlanje. Zithi umntu nomntu senga angazikhangela indlela le ayiyo. Ndifuna sonke siye phaa kulaa vangeli ngokuvakaliswa kuLuka chapter 6. Mhlawumbi ngoku ibifundwa besingayivanga ncam, kodwa ubuyamjonga uverse 27 udathi ke mna ndithi kuni nivayo, zithandeni iintshaba zenu. Siyayazi ukuba siba ngawamatshaba sizalwa kunye, ungayazi uba le nto isenza uba sibe nobutshaba yinto evelaphi. Kodwa ngoku ezinkonzweni in the body of Christ kuvamile into yoba abantu bazenza amatshaba ngenxa yezikhundla zecawe ezingezo zethu kodwa ezibhilonga kuThixo. Aphinde athi lo mbhali, basikeleleni abo baniqalekisayo, nibathandazele abo banigxekayo. Uyabona ke, ndidla ngokuthi xa ndimile ndithetha ndithi into erayithi kum might not be right kwawakho amehlo. Kodwa kuloo meko njalo ithi kwenye indawo iBhayibhile, musa ukuzivuthisa umsindo ngabenzi bobubi. Stick to what is right and leave the rest to God. Bazalwane abakhokeleyo kwindawo enikhokela kuzo, you will never be able to please everybody. Nditsho mna ungathi xa kufuneka kubhekwe endaweni ethile ukhuphe imali yeteksi epokothweni yakho kuba uqonda uba ufuna kuyiwe kule ndawo, but still people will never be satisfied. Therefore, Umntu nomntu makajonge uba in this process akayingcolisanga na ingubo yakhe. Kodwa uba ingcolile, uThixo is faithful enough, because uthi ezwini lakhe, yizani nazo kum noba zingqombela ziligazi, mna ndiya kuzihlamba zibe mhlophe njengekhephu. Adathi omnye umbhali kwenye indawo, udathi abe nendawo ethi ndihlambe ndandiya kuhlambuluka. Ze kuzokuthi ke ngoku ekugqibeleni, bazalwane, athi uJeremiah chapter 17 verse 5, they will be like a tree planted by the water. Once uthatha iingubo zakho ufane noPaul uthi ndandindedwa ubona nje sixovulelweni. Ngoku ke ngoku you will be like a tree planted by the water. Ayidingi mnkcenkcesheli ke ngoku leyo kuba selizinkcenkceshela already, instead izawuthatha ngokuhluma ikhule. Sithi tyhini lo mntana bekhulela apha phambi kwethu and khange siyibone uba uzawuba yile nto ngomso. It's a pity abantwana bethu izolo ukuya phaa eGinsberg bebehambe bodwa iservers bengahambanga namntu omdala. Uba ebekhona umntu omdala phaa kwiservers, lubuyile udumo phaa lwendlela abantwana bethu bebesebenza ngayo. And the bishop was pleased. Ngaba bakhula apho, sometimes we criticize them. Sometimes we build them. Sometimes we discourage them. Sometimes we do encourage them. Kuthiwa ikhwaya yeservers ibime ithe ngxi ibanjwe nguOsa. That means le nto thina sicinga uba siyadlala xa siyenza apha, nime phaa mamqotho niculisa, abantwana bayafunda. And ke remember, abantwana bayayifunda noba intle, bayayifunda noba imbi. So ithi le nto xa sizilungiselele lixesha leLent, umntu nomntu makazigocagoce. Kuthi ke ekugqibeleni kule vangeli athi lo mbhali, yipha kuba nawe uyakuphiwa. Last night ndisendele uMagateni ezinzulwini zobusuku ngoba kunetha kakhulu. Imessage ndathi I wonder kunjani ecaweni. Bese ndirhalela noyovusa utata uKhwalo sizowujonga kuba bekuzaba yimess kuba ke ibide yangena tata uTime phezulu imvula. Hayi kona uhle, umzi wethu mhle futhi uyabukeka. Kodwa xa sele kufike izantyalantyala zemvula, mna mntu uhlala pha kufutshane funa ndizozitshova ezi zitulo zihlale kwiposition engangeni imvula. And yet kwawethu amakhaya we are able ukuwatywina. Lithi ke izwi likaThixo, ngolu hlobo upha ngalo nawe uyakuphiwa ngolo hlobo. Yile prosperity gospel ke bendithetha ngayo, ndithi uThixo yena umile phaya emnyango uthi, Martin, ndilindele uba undiphe so that I will be able to deposit back to you le nto undiphe yona nangaphezulu. Mamela ke mzalwane, soze ubheke kwi-ATM ufike uyowithdraw imali ongenayo, because ikhadi lizawudecline. And ubuliphinde kwade kwakathathu lizawutshona ikhadi. So ithi ke ngoku le nto in our Christian life, xa simchwetha uThixo sisithi wena ufanelwe lena nokwana, naye xa deposita uzawudeposita according to amandla akho. Undive kakuhle ndithi kuwe, umama owayengumhlolokazi owayenepeni yakhe yokugqibela, and she decided entliziyweni yakhe into yoba le mali yam yokugqibela mandiyonikezela ngayo kuThixo. Ithi phayana kwakukhona igate e-east side, kukhona igate e-west. Ikhona ingoma yeJoyous Celebration ethi 3 gates to the north, 3 gates to the south, 3 gates to the east, 3 gates to the west. So lo mama kusithiwa wayesiza kweli cala langase-west, and fortunate or unfortunate kweli cala kwakubekwe itoti. So uyabuza umntu uba kwakuthena zaziwe lo mama uba yena unikele ngepeni yakhe. Laa peni wathi xa eyibeka, because yitoti leya, yenza ingxolo. And ndiqinisekile abantu who were in charge of ukujonga umnikelo, they were irritated and annoyed uba uyawuthini lo mama uzowunikela ngepeni apha. Kodwa ebusweni bukaThixo wayenikela ukogqitha wonke umntu. Mamela ke itriki kule nto yesi story ithini. Ayithi umntu onikele kakhulu akanakwanga nguThixo, kodwa ithi uba ujonge intliziyo yalo mntu unikelayo, uba le mali yakho mhlawumbi ininzi unikela ngayo, uthi emveni kwayo I will control them. Ukhe washumayela umfundisi unazo apha eSemple wathi kukho abantu abezecaweni only nge-Easter, and aba bantu bafika babe bakhulu enkonzweni because bona bakhonzelwa imali. Uthi they are able to provide for ii-needs zecawa. As a result, xa befika bona kuhleliwe kwiqumrhu lokuqulunqa abantu abazawushumayela amazwi asixhenxe, akashiywa ubani noba akakhange abe khona unyaka wonke enkonzweni. Therefore, xa usipha, look at your heart, because inalaa nto ithi into eyenziwa sesi sandla inceda ingaziwa sesi sandla. Seyavelaphi ngoku le character ithi phambi kwabantu ayisekufanelele lokho ndakupha yona. Kodwa sizofaka into ethi apho ndandikhonza khona xa sinikela kwakukhona ingoma esasiyicula qho ethi give what you give, give it unto the Lord, unto the Lord, unto the Lord. Siripite loo nto isidala de abantu bagqiba ukunikela because we believe into yoba ngokucula laa ngoma siyakurimayinda into yoba nawe wena mntu sowuhleli phantsi unganikelanga, kufuneka unikele, kodwa unikeli magoseni, awunikeli caweni, awunikeli mfundisini, kodwa unikela kuThixo. Phaa esikolweni mfundisi uMkhiva, itshetshi ndiyifunde phaa, andiyazanga kwenye indawo ngobe ndisekholejini. Xa siseFreedom Square kubaliswe ke phaa ngabantu abayaziyo inkonzo. Athi umntu edayosisini yam okanye eperishini yam, xa abantu abathile abaziwayo kungenzeki le nto bayifunayo, ngoba beyazi uba icawa ime ngabo, bayazivala izipaji zabo. One, they will know that church will suffer. Two, they will know that umfundisi obekiweyo will suffer definitely. They will know that amagosa elo xesha will suffer because xa ezokwenza izaziso apha kujongwe kuwe into yobana ngabana izinto zenkonzo zona funeke zibe ziyenzeka. Abantu baneecastle zabo eziyibambe nkxi iimali zabo ezibhankini nasezipokothweni. Kodwa namhlanje sizoklina ingubo yomntu. Ndizococa eyam ingubo. Nawe zijonge kakuhle ukuze uyicoce ingubo yakho. Adathe omnye umbhali xa ethandaza bawo, ngeendlela ezininzi usifundisile uba wena wedwa ungathenjwa. Nangona ngamanye amaxesha kubonakala ngathi awukho. Awubonakali. Kodwa sincede sikhumbule namhlanje into osele uyenzile ebomini bethu. Nezinto osele usenzele zona along the way. SengakuThixo bazalwana ngasinceda kwezi ndawo sihleli kuzo. Qala sixabise ezi ngubo zezimanyano zethu. Sixabise ezi ngubo zezi orders zethu. Sixabise khwaya namatayi sikhe siwatshintshatshintshe. Bekunxitywe elipurple, ngupurple okanye ngublue, lo benxitywe ngenye imini? Ublue, I don't color blind, emhle. Zizinto zokuxatyiswa eziya kuba zinxitywa ngamaxesha athile. Nasendlini xa uyibeka, awuyibeki nje noba kanjani. Jonga xa uthenge impahla yakho phaya etown, ufika nje endlini ube sowungena kuyo. Kodwa uba ungutata kaBernard Mizeki, laa ngubo before uyinxibe kufuneka izosikelelwa ngumprista enjalo ngona bethuna. That means it is special, ikhethekile. Ungadlali ke ngento ekhethekileyo. Ndithetha ngezi zinto zeliteral ke ngabom kuba ndifuna ze sijonge kuzo, uThixo asinikeze i-interpretation yazo. Sijonge kakuhle uba xa sisezimanyaneni zethu, if more than prayer and praise kudominata ii-meetings, asiyonakalisi nale ngubo siyinxibe. SengakuThixo angasisikelela sincede. Sekuthi kwizinto zonke esizidingayo nesizicelayo kobu bomi sibuhambayo, sazi ukuba yena uThixo ulindile ukusipha ngesisa kuba uthembekile, ulilungisa, kuba angasinceda sihlangule kuko konke esikudingayo. Egameni likaThixo uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele. Amen. Masimbulele uThixo ngemfundiso eyodwa ye-Prosperity Gospel esicaciselweyo namhlanje. Simbulele uThixo, simcela kanjalo into yokuba umntu nomntu enze i-introspection. Simcele uThixo abefundisi bethu abengekhoyo phakathi kwethu, abakwindawo ngendawo nasemaphandleni. Simcele athi xa bezabuya kumhlaba waseGrahamstown, abaphe umoya okhethekileyo. Imithandazo yethu, page 109. Njengokuba iMkhristu engcwele siyenzela ukuphakamisa uzuko lukaThixo nombulelo kwenceba zakhe. Masithandazele ibandla lakhe uKristu Yesu. Sithandazele nabantu bonke ngokwemfuno zabo. Thixo ngamandla onke, Bawo wethu osezulwini, wathembisa ngonyana wakho uYesu Kristu ukusiza xa sithandaza ngegama lakhe. Sayithandazela ikarika yakho ekulo lonke ihlabathi, ngokukodwa ledayosisi, Bishop uEbenezer wethu kunye no-Archbishop wethu uThabo.